Okay, naibagal na tayo aming karaba. Diyos ko, ata kami manala po. Of course. With, Guacamata. Nakap sa Jamaic ko. Ay, natin mic mo ito yung mandam tayo. Oh, nata. Sige, kita. Okay Nata. na. Bigsan. Yung Sarnata. Ay, kadamdamata pagtungtungan ito na off the air. Kat, unaan tanga kablawan nga ro. Kati sitidingay kita tanga kanito. Kat tatanggahin ta kami apo. Itila so titalong oras nga napnuan ti isisem. Siyempre. Pagpaggaat, kabalaan. Aha, dito lang Apo 97.7 Sweet Radio, Nagsam 8. Santiago City. Aywan niya. So, nyaman na po tipo brand niya tutanga kanito. Tawal palingki, dadaldalan, nagmanmaneho. Mada mga luto pa lang. Wan, Magmangal daw. I'm sure, at mo tikitika aruba tayo nga dito taltalo ni tatanga. Nga maliklikan nga sumbrag talata. Iti... Ay, awanti kota, hali-hali di. awanti holiday. Ato tagi samsambot. Iti... Talon. Talon. Ngayon nakapsa ito monitor tabalong. Ayan. Basta? Wan, nga medyo napiksa ko na iti boses tayo. So nga... Kapsutan pa ipasit. Ano ba templa? Basta. Okay. Maya, daytan. Nga dagiti online nga man narimaan mo. Dito Facebook. Kablawan man. Wan kinayanti ni na Gemma Ramos Tamani. Yes. Merry Christmas FDD. Guna na. Merry Christmas mo, ante. Merry Christmas, Apo. Shout out sa amin dito sa Baltimore, Maryland. Tsaka sa mga Pilipino dito from Darwin Inson. And of course, Merry Christmas po from Marjorie Blas. Hello Karuba, Happy Christmas FDD. Guna na Antinelli Mariano nga madamada nga Christmas party da mo na ulit. Wan, Apo. Jay Hong Kong. Madi-exerte Shake nga off Chris. sana sa? Shake off. Shake off. Hello Karuba, Merry Christmas watching from California from Angel Bungab Corpus. Wow. Aisa Jane Olaya is watching. Good Hello, afternoon. Aisa. And Merry Christmas nga ating. Yan. Kasama tapo, di palay mi itata. Nga madamada nga dumdumngag. Di ka mo na may kapit Ngata. di antena. To my wife, Juvie. Ni dagiti anak ko ni John Feliz, ni Jason Fiel, and Justin Fiel. Kini Nancy. Kini katugang nga nati. Jimo Balay, ni tatay. Yaso yung ay. Tatay Felix, ni Annabel. Merry Christmas kada kayo. Pamilyak. Kan kalikita tumapay apo nga kabagyan mi nga dumdumngag. Sigamot. Siyempre, ni nanay ko Lourdes. Ni ading kong An-An. Hindi kabagyak J. Ranyag, Krabahal Family. Dajan-jan ni Jelay. Ni Manang Tinang. Damanong Talen. Wow. Damanong Sadiri. Da tatay nga Hill. Ako. Kanamin na nga Krabahal Family. Okay nga ro, di sagot mi kada kayo umuna nga sonata mi apo. Kaya tiket para kada kiti tao nga. Anyaman nga naaramid mo kano tulubong. Sumula maganap mo. Apitan to dayta. Rod, mga tatayo ti kapyakin ayati lubong. Ligo siyat di taulong minal daw makumikum nakailuan mo. Nagpintas pagtaeng ang maming tumangad kaniyang di ka ba'y alaw. Tunggal makwentang tinaganan siya. Di ka grupag nga agyaman.
bigat, aldawan na po ti Paskwa, iso nga kaya may apo nga kablaawan ta kay amin, iti Merry Christmas. Merry Christmas. Ayan, katantabayanan nyo itong Durabi Apo dito sa San Roque Parish, na kami iti Mang Ted, iti music apo para iti celebration to iti Midnight Mass. Ayan, and nag-prepare kami basit, medyo naragsak apo ti celebration tayo. Kahit kapo iti tayo pagyamanan mi apo iti taleg nga iti kahit la kami from Father Steve. Ayan, good afternoon kay Father. Ayan, tulad naman ni Father. Sige ma. Malikma tulad. Ato tumdum nga gusto nga maalangan ka nga mang tula. Anyway, nagurnos ti pa nagumhumilya na ni Father Steve. Talaga nga nagmayat nga. Amen. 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 Ayan. Merry Christmas po from Bartinella Princess 27. 27 na nga taday nga anak ko ay nakita ang manlaan. Your 27. future wife. Oh, Wow, ay baka no the boyfriend na, sorry. Okay, Wow. baka the boyfriend na ading ko. Your future friend ko na talat Future wedding singer. Yan. Dito future wedding singer sa tunog kasar ka ading Duwata, syempre. Juan, dota kami ti Juan, awan to bayad na. Basta iban na kami dito United States. United States, Canada. Canada. Yes, Canada. Canada. Merry Christmas po sa inyo at sa pamilya Ruiz dito sa dito sa Ramos, Tarlac at Bugalion Norte at San Miguel. Nepe nagoto ti Kuana. Ramon Isabela, God bless po from Jennifer Ruiz. Merry Christmas mga Ilocanong guwapo at guwapa, lalo ka dagiti family bala. Tita San Manuel Isabela watching from France. God bless us all from Normando Bala. Timot text line ni Sir Emil. Hello mga idol FDD, Merry Christmas. Merry Christmas sir. Kanyayo kan kadagiti amin adumdungeg kada kayo. Feliz Navidad. Isu nga tihanda may badamdamakit Payless instant noodles lang. Payless Navidad. Pansit Canton Navidad. Para magapaling ka siya. Okay, and here's another text message. Yeah. Ayan. Hi Manong June, greet ko man dito sa Arabiat ni Domeng Takol, ni Ronnie Palak, Billy Gagasa, Bubot Unton, Rolly Makapulay family. Makapulay family from Boy Manuel ng Nabuan. Okay, so ang basul ko kadi, salamat. Ayan, and Dotang arot, naminduan ng insent message na. Sino? Diyan, agurkat tapay may isa. Okay, good PM Sir June, kan gwapo nga JM, kablaawak tinimbag nga aldaw ni Arlene Viernes, ng amad ang mga mangmangan, mayati sultop na ti kuskosol lang. To'y kimablaaw ni Aljon Viernes, nga mangmangan mo't iti bisukol. Kusol lang kin bisukol, kita man lang. Very timely, talaga nga no kasto nga tempo, natati pa nagre-reap nga kunada ay ka na ararawan. Tokak. No pa nagtutudo, nagataw. Awa na. Mga nano ka jeroara no kastatisida. Mati na kaya. Happy Christmas FDD, ading JM Pakibati Family Heron, JM Batali and Bariano sa Jadi Nueva Vizcaya. Naimbaga Paskwa, kadaway amin dito. Pinaskan amin nga FDD Hong Kong chapter. Madama Barbecue. Wow. Daita, thanks ading JM ko Tinelli Mariano. And of course, kaaro ba, pagyaman nami iti nang tati bado mi itata. Po kita man lang sa artista mga talaga nga nakadado ti sponsor ta. Okay nga rod, kini ading Venus Phoebe Mendaros iti Singapore, isong SG ko na SG ko na nati bado mi itata. Thank you very much ading. Yan. Kat ang tabayanan nyo apo, dagitay adit Gonzaga Cagayan, da kami tutatuno, 28. 28. Jai Gonzaga. Yes, Gonzaga Cagayan. Cha-cha-chang. Nga road, tataman ti may isang Christmas song kanyada.
in the sky. A tiny star lights up way up high. All across the land dawns a brand new morn. These come to pass when a child is born. A silent wish sails the seven seas. The winds have changed, whisper in the trees, and the walls of doubt crumble, tossed and turn. This comes to pass when a child is born. A rosy hue circles all around. You've got the feel, your soul's on the ground. For a spell or two, no one seems forlorn. This comes to pass when a child is born. And all of this happens because the world is waiting for one child. Black, white, yellow, no one knows. But a child that will grow up and turn tears for laughter. Hate to love, war to peace, and everyone to everyone's a neighbor. And mystery and suffering will be words to be forgotten forever. It's all a dream, an illusion now. It must come true sometime soon, somehow. All across the land dance a brand new morn. This comes to pass when a child is born. Okay, kasla sa bali ti timok iti kota. Ati headphone ta. Maya, Kapsuta man basit tapik sa dito eh. hello, It's like grounded. hello, Sige, pigsa man. Okay, subsubli ako di Check. 4 mo. check. Pati pantay aja ko na yan. Ajay, ajay, ajay. Etay. Okay, nasaya atan. Okay, biyaya. Tuloy mo ti ko mablaw-balaw. Merry Christmas, Kabsat from Bonnie R. Cristobal. Okay, Merry Christmas, Matt Kapsat Money from Canada. Merry Christmas to my family, Rirao listening here. From Valley Homes, Santiago City. From Ramon, Rirao. Merry Christmas po sa lahat from Cecil. Cecil talaga na, Dantes. Ang Cecil. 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 Merry Christmas to all from Villabeltorn people. Ganon, Sky Galang. Tinako Sapnetcho. Ano nga nagnagan dito? Hello idol, watching in Japan. From Bigan City. Merry Christmas po. Marina Baldubino. Kita man, baliktad na. Merry Christmas Karuba, watching from Kuwait. Wow, kita. Ay, Kuwait. Ayan. Tiwak. Nga ro, dapat official text line tayo for those who want to send their messages. Mabali nyo pong ipatulod over 0977-369-1552. Yan, pasaan mo yan, Kuya Milby.
Watching in Dammam, Saudi from Alex Marcelo. Merry Christmas in advance. And advance, correct? Prosperous Happy New Year. Karuba, watching from Kuwait. Wow, nagmayaman. Merry Christmas mga idol from Maris Fronda, Dorigo Marquez. Tiraw? Tira, umanda tayo. Ay. Aki, kumansyon taman ti may sapay nga Ilocano pa. balse man, talaga nga mailiw mo tayo nga kumanta ti balse. Ito man, nga roda, para kata kayo aming karuba. Apay nga ta, ti babaino kasasawa na. Nakasamsam it panagayat ken pamatek na. Kanayon nagragsakrig na ken rupa na. Di na pa'y kayat mayata you can lakay na. Nung naglabas mo na watawen pa nagganada. Pa'y babae kasla isuntay maumang. Aglalo no makasara ken iti kateks na. Kanayon iti udong nakarepan pa'y tibok na. Agsipot-sipot ka, Agsipot-sipot ka, Nawag lalaki ka, nilakay mo, palpaliiwen na ka. Agsipot-sipot ka, Agsipot-sipot ka, ating nurumwar ka, nilakay mo, baka surutin na ka at dapay batang na. Amangan no dito ang pagtartaray ang numasukon na ka narigaten ading baka takukam ket piwaken na. Patay ka may awan na. Ay, katawa nga ni Kamelvin, siyempre, Ay, maala nga min, di maipaspasuro, tingiit na. At pao? Kikita ka na magadigigis na abong. Kay na ket mambartek at dapay amot na. Di makabisti tagmalmalam medjay kuman na. Agsapulen lalaki akatartaeran na. Tatay kamaya mahikadwa alangit itikon kunana. Di na may disu si pa-password jay cellphone na. Kenjay Facebook sa bali pa'y tinagan na. Di na pa'y piman mapagserbyan nila kay na. Sosyal ka no isuna, baka mapirdi tayo manicure na. Agsipot-sipot ka, Agsipot-sipot ka, lalaki ka, nila kay mo, palpaliiwen na ka. Agsipot-sipot ka, Agsipot-sipot ka, ating nurumwar ka, nila kay mo, baka surutin na ka at kapayawasay na. amangan mo dito amot pagtartaray am numasukong na ka narigaten ading baka napukang ketiwaken na. Agsipot-sipot ka, Agsipot-sipot ka, lalaki ka, nilakay mo, palpaliiwen na ka. Agsipot-sipot ka, Agsipot-sipot ka, ating nurumwar ka, nilakay mo, baka surutin na ka at dakay paltok na. Amangan no dito amot pagtartaray am numasukon na ka narigaten ading baka takukang katiwaken na. Amangan no dito amot pagtartaray am numasukon na ka narigaten ading baka takukang katiwaken na.